Ariko izina sanzwe ndiko ndakoresha muri aka kazi ka film ni Scott NK. Kubera iki iryo zina? Scott. Scott novuga ko ari izina ryagiye rirava no ku bagenzi. Igihe kimwe noba ndiko ndaganira n'umuntu, ntabwo nari ndanamuzi, yari mu kindi gihugu atari no ngaha mu Burundi, tuganira duhuriye kuri izo mbuga za Facebook. Rero sinzi, yambwiye ko nsa n'umugenzi wiwe yitwa Scott, bica bihera ngaha, numva iryo zina nanjye ndarikunze, Scott ica rigumako. Ariko mvuga ati sindi buce nitwa Scott nka mugenzi we. Nca mpitamo kongera ko NK. NK nayo ni inkuru nziza, niyo nkuru nziza nabaye bukate izo ndome zibiri zitangura kiba Scott NK. Murakoze majambo cyane. make ni Scott nkuru nziza. Nanjye ndabaramukije abariko baradukurikira. Hama ku mazina yanjye niswe n'abavyeyi ni Sandrine Irakoze. Ego, mugabo muri ino minsi bivanye n'ibi byo gukina aya mafilme, nkaba ndiko menyekana cyane ku izina rya Sandra. Sandra. Ego. Sandra, okay. Murakoze cyane. Ndabaramukije mwese abariko muradukurikirana kuri iyi chaîne. Hama ku mazina niswe n'abavyeyi nitwa Chanel Nshimirimana. Shasha. Ah. Hama mu kugaragara muri filime ndiko ndakoresha iryo zina nyene rihimbuye ko gato, hongeyeko n'akandi kantu, ndiko ndakoresha izina bita Shanida Queen. Shanida Queen. Shanida Queen. Yego. Niryo ririko riragaragara muri filime, niryo nshaka ko rikura, nkaguma nkina nitwa uko, biranezera cyane. Kubera iki nyene iryo zina Shanida Queen? Ah, basi nyene vyatanguye nyene turiko turakirira amazina ukungene twitwa. Narumvise nyene kwitwa Shani konyene umenga niko bagatese, ariko nca numva nyene hongeye ko da Queen, umenga kaza kuba kameze neza, karyoshe, bica birampimbara. Nca ndabibamwo uko nyene muri filime, nguma nkomeza kugaragara uko nitwa Shani da Queen. Murakoze cyane. Ego. Hama nanjye ndabaramukije cyane bariko baradukurikirana. Nanje ku mazina niswe n'abavyeyi ni Sostene Ayubu. Nanje nkaba asanzwe ndi umukinyi wa filime. Bivanye kandi n'ibikorwa turimo muri ino minsi na filime turiko turakina. Benshi bakaba basanzwe banyumva muri iyo filime nitwa Shiva. Shiva. Ego. Ku bataza ku kazina bafasha mu Kirundi. Isiguro nta birebire novuga, gusa icatumye ndagakunda, novuga jewe nakuze nkunda ifilime z'Abahindi zikanryohera. Rero iyo ndiko ndaziraba nakunda kubona iryo zina ryitwa ibintu ivyamamare muri ayo mafilime. Nanjye bicaye bintera kukita ako kazina ko karandyoheye cane. Kumbura hariho umuntu wakunze cyane muri filime yitwa ku kazina. Yego. Uvuga ati uyu muntu je ntabaye nkawe. Asha. Ntibikunda mu gihugu cy'u Burundi. Yego kabisa. Cyane gose. Ego, muratubwiye uko mwitwa, ego, amazina yanyu twe tuba tuvuye ruguru vuba vuba. Biraza kutugora kuyasubiramo, muze kutubabarira. Ntacyo, turaza kugerageza. Ego, ni igihe kingana gute?